Tutorial pemasangan stiker pada kulkas. Alat yang kakak butuhkan: kartu, sunlight, air beserta wadahnya, lap atau kanibo, dan headgun atau pengering. Let's go! Pertama, siram seluruh permukaan kulkas dan pastikan sudah bersih ya kak. 2. Buka stiker dengan perlahan. Lalu, siram bagian stiker menggunakan air yang sudah dicampurkan oleh sunlight. Mulailah merekatkan pada permukaan kulkas. Gosok-gosok menggunakan kartu yang dilapisi oleh kanebo atau lap, yang fungsinya agar air yang kakak siram tadi turun ke bawah dan melekatkan stiker dengan erat. Setelah stiker melekat, rapikan setiap sisi kulkas menggunakan cutter yang tajam ya kak, agar hasilnya rapi dan presisi. Jika sudah rapi, gosok-gosok kembali menggunakan lap agar hasilnya rapi dan bersih. Gunakan headgun untuk mengeringkan stiker agar tidak ada air yang tersisa. Nah, sangat gampang kan kak? Begitulah tutorial pemasangan stiker pada kulkas. Cara ini juga bisa diterapkan pada media lainnya loh, seperti kompor, pintu, meja, dan lain sebagainya. Let's custom your home